Hai semua nama berita kita baka ke sehari tu. Ni pengajar ngarap ke kita semua gerai uh, baka selama. Jadi video ke sekali tu uh, pengajar deka nerang ke topik uh, proses nepan bilun bahasa Iban primary 2. Jadi topik tu uh, ulih dipeda kita dalam bup teks 75 okay. Bup teks lambar 75. Okay. Nyadi keterubah iya pengajar deka nanya kita. Eh kalau kita meda tu kini, ah nama enda kini tu. Eh tu ah iya nya airport tauka padang bilun. Eh suah agi disebut kitai padang bilun. Siti tu sapa nemu kini nama utai tu. Okay, nyadi tu uh, ruang dalam airport. Okay. Ke tu tadi, ke satu tu gambar ke satu tu tadi, ianya airport tauka padang bilun. Nyadi uh, gambar ke nombor dua tu ianya ruang dalam airport tauka padang bilun. Tu deh. Ah, sapa kala meda tu. Okay, ti kita uh, kala nepan bilun, tentu ya kita kala meda utai tu. Okay, nyadi tu disebut kitai kios. Okay, uh, nama guna kios tu lagi kitai meda. Okay. Ah, tu deh kalau kita meda, engka kita kala meda dalam gambar, dalam bup, dalam surat khabar, dalam uh, bup cerita kini tauka dalam televisyen. Okay, tu disebut kitai tikit bilun. Eh, tikit bilun. Ha, tu nama deh. Ha, nanti kita meda bendur papan tandanya ha, bisi ditulis dia pelepasan dalam negeri. Jadi, palan tu atau kendur tu atau ke ruang tu ha, disebut kitai balai belepas. Eh. Jadi siti tu uh, mayuh orang duduk dalamnya. Uh, bandun uh, palan nya. Jadi tu uh, disebut kitai ruang nganti ba balai belepas. Okey. Jadi nya tadi uh, ketika namanya uh, antara utai ke uh, dipeda kita Enti kita ngagai padang bilun. Okay. Nyadi sebedau kita nepan bilun, kitai mesti meli tiket bilun dulu. Bekeni chara iya lagi kitai meda. Okay. Nah, udah tu kitai beratika proses nepan bilun. Okay, proses nepan bilun tu bisi uh, enti peda enti kita uh, meda dalam gambar tu bisi lima iti proses nepan bilun. Okay, nyadi ke satu ya, uh, proses ke satu ya kitai meli tiket. Okay, kitai meli tiket bilun. Okay, kitai meli tiket bilun tu ngena cara online. Okay, kitai meli tiket bilun ke satu ya. Nyadi proses kedua, okay, kita check in ba kios. Okay, kita check in ba kios. Nyadi guna kios ke dipeda kita dulu tadi, ha, endur kita check in. Okay. Ketiga ya, okay, kita masuk balai belepas nengah immigration. Okay, proses ketiga ya, proses depan bilun tu ianya kita masuk balai belepas nengah immigration. Okay, udah nya keempat, proses keempat, kita nganti ba balai belepas. Okay, kita nganti ba balai belepas. Nya proses ya ti keempat. Jadi proses ke penudi, nya proses kelima ya, kita boarding bilun. Okay, baka ke ba dalam gambar tu lagi kita meda gambar ke lebih terang lagi. Proses kelima, proses ke penudi ya, nya boarding bilun. Okay. Ha, tu ya. Pengajar ngulang baru. Jadi proses ke satu tadi, kita beli tiket ngena cara online. Kita beli tiket uh, bilun tu tadi ngena cara online ke satu ya. Okey, proses ti kedua inya check in ba kios atau atau gambar kios yang tadi ni. Tu ba uh, kios ke di endur kita check in yang tadi. Okey. Udah nya ketiga ya, proses ketiga ya, kitai masuk balai belepas nengah immigration. Kitai mesti nengah immigration dulu sebedau kitai masuk balai belepas. Okey. Keempat ya, kitai nganti ba balai belepas tu ruang endur kitai nganti sebedau kitai boarding. Okey. Nyadi kelima ya, kepenudi ya, proses ti kelima kitai boarding bilun. Okey, tu ah, gambar kitai dalam bilun lah kitai udah nganti ah, bandu balai belepas cukup jam ya, kitai lalu boarding bilun. Ah, tamak dalam bilun tauka masuk dalam bilun. Okay, nyadi simpul pelajar kitai pagi tu tauka sehari tu. Okay, kesatu iya proses nepan bilun tu bisi lima iti. Okay, lima iti proses. Okay, bisi lima proses nepan bilun. Kedua iya tiket bilun dibeli enggau chara online. Okay. Ketiga iya, kios alai endur kitai check in lalu tiket bilun diprint dikena masuk ngagai balai belepas. Okay. Nyadi guna kios tu tadi alai endur kitai check in lalu tiket bilun deka diprint ba endur kios nya. Okay. Lalu tiket nya tadi dikena kitai masuk ngagai balai belepas. Okay. Keempat iya, lebuh masuk balai belepas, dia kitai deka nengah Imigresen sebedau dikemendarka masuk dalam ruang nunggu balai belepas. Okay. Nyadi kelima iya simpul pelajar kitai uhh ke sehari tu iya nya kepenudi iya kitai deka boarding nyema udah chukup jam maya bilun deka terebai. Okay, kitai deka boarding enti nyema udah chukup jam maya bilun deka terebai. Nyadi pengajar ngarapka kita udah meretika lima iti proses sebedau kitai nepan bilun. Okay. Nya aja ari pengajar. Terima kasih.